Teeme suure aplausi, kutsume lavale Aleksandr Popov. Ah, super. Ma tean, mis te tunnete. See on väga okei, vaat teie saate istuda. 24 aastat turvamehena, nad kõik alati ütlevad, me ei lähe üle aja. Me oleme professionaalid, oleme seda üritust varem teinud, me tunneme kella, aga nad ütle, mis ajapöndis nad elavad. Sa vaatad kella, sa mõtled, et noh, meil on kirjad 7 hommikul tüübid, ei norm, me oleme PO keskel. Okei, Hawaii, väga tore. Ei, jah. Ja. Noh, praegu midagi nimelik pidutsemisest rääkida, eks ole. Tahaks, aga ei saa. Või no okei, kui sa oled Riigikogus, siis saad. Siis on chill. Ma siin lähen Keeniasse demokraatiat otsima. Räägime neile ka, kuidas läks. Reisime, vaatame. Ei, praegu on äge. Selles mõttes, et mul on eelmise nädala kõige suurem müstika. Ma sain koduomanikuks. Ja teile on hea, te ei pea seda kuradi hüpoteeki maksma, plaksutage muidugi reis. Ma poleks kunagi arvanud, et ma pean panka põlvili ruinime, tanke mulle raha. Ma mõtlesin, et ma tean, kus kapitalism töötab, et ma tulen kohale, et ma tahan laenu võtta, nad on kohe seal, op! Kirjuta siia, ära protsenti vaata. Kõik on hästi, ei, ma lunisin, anusin, lõpuks läksin ikka hoiu laenu ühistusse. Nõkka odav on, kui tänavalt laenu võtta. Aga sain aru, et põlved vist jäävad terveks, kui ma ise aknast alla ja hüppam asakest peale poolt aastat seda protsenti maksta. Aga siis ma lugesin uudiseid, sest et ma olen progressiivne täiskasvanud mees hüpoteegiga. Varsti juba 40, täiesti kasutu. Ja sain teada, et Martin Lepinski maksis 10 000 eurot tüüri korteri eest. Mul on nüüd ainult üks küsimus, kas on midagi, mida see korter ei tee? Või ütleme, ära kutsu mind külla näita pilte. Ma tahan teada, ma olen vaene pööbel. Ma vaatsin oma hüpoteegi välja makse, et see sinu üür tuleb mul aasta lõpuks kokku. Näita, kus sa elad, et ma teaksin, mida ma kunagi ei saa. Ei, no äge, selles mõttes. Teisi pidi, kui sa 330 tundi ringi sõidad, võiks see olla kesklinnas ilus pesa. Muidu peab mingis kordi viim sisse sõitma, oled nagu mida vaene või midagi, jälle seda jama vaja on. Aga ei, nüüd on hea, nüüd ma olen koduomanik, nüüd võtsin 4. töökoha. Maksuamet saates ka kirja, et me oleme nii õnnelikud, et me oleme teid jälle ära registreerinud. Ei kujuta ette, kui õnnelik mina olen. Aga jah, ei, võtsin veel ühe õpetamiskoha, nii mulle väga meeldi, ma läksin eraülikooli tööle. Minu töö sõltub tudengite tagasisidest. Ma ei tee suuri panuseid. Selle töölepingu püsivusele. Sest et äge on see, et vaata, meil on digiajasta, eks ole, et sul on ruumis nagu üks inimene, aga küsimustiku saavad 120. Ja kõik vastavad. Anonüümselt. Ja mina pärast ütlen, et jah, nii halb oligi. Ma lugesin alles neid vastuseid, see on täis kosmos. Ma leidsin 3 lemmik kommentaari. Esimene oli see, et mitte midagi ei toimu. Tõsi, ma ei pannud kaamerat sisse. Ma ei ole kaamera tüdruku materjal, selles mõttes, et kui ma loen, kuid mänguasjadega hakkan andma parem viska tokenseid, muidu jääb ära. Teine minu kommentaar, mis mulle väga meeldis, võiks rohkem materjale olla. Ma võtsin oma spets kausta lahti. Igal õppejõul on see üks kaust, kus on 5000 plus PDF-faili. Mida sa plaanid kunagi tulevikus lugeda? Sa tead, et sa ei jõua nendeni kunagi. Ma panin terve kausta uploadi reis. Ja töö juures jooksis server kokku reis. Itivennad tulid kohale, et mees, mis teed? Nad tahtsid rohkem. Oh. Me vaatasime sellisel videoid ka. No ikka. See tuli meelda, et kurat, ma panin vale kausta uploadi. Las vaatavad videosid, see on õpetlik materjal. Äkki saab mõned kommentaarid ka. Ma ei ole suurem asi, selfie tegi. Ja minu lemmik kommentaar oli see, et kui see kunagi läbi saab, siis ma lõpetan. See oli ainus, millele ma vastasin, mõtlesin see läbi, aga see ei lõpeta. Ma just nägin see eksami tulemusi. Su ema elistas, ta küsis palju järele eksam maksab. Aga ei, lõppkokkuvõttes nagu koduomanik on äge olla sellepärast, et sellel on 2 väga suurt plussi. Esiteks, mu ema nüüd saab aru, miks ma vaene olen. Varem ta lihtsalt nagu arvas, et see on töökohast. Ei, need on maksud. Ja teine äge asi on see, et nüüd ma saan nagu päris ausalt öelda, et on üks koht siin maailmas, kus ma võin ennast täis juua selle maha põletada, sest ma fucking maksin selle eest. Ain seda on see, et ma pean kõigepealt nagu pangalainu saama, et see oleks päriselt minu oma.
Kuulge, aga teiega oli väga äge, nautige seda õhtut ja äkki saate ka mõne vastuse, tehke punkte, näeme, tšau!